Кыымаан бу кулууба ити уже номнуо сүүрбэттэн тахха сыл буолла. Биһиги бириэмэтигэр трофейнай булт өҥөтүнэн туһанаммыт дьоннору көрсөбүт, бултатабыт. Биһиги хакыбыт сирин булда, трофейнай булта аан дойдуга даҕаны бу араас таһымҥа үрдээх сыаналаах уонна кэрэхсэнэр бултар бааллар. Биһиги Сахабыт сирин киэнэ. Холобура, Өймөкөөн оройуонугар биһиги тас дойдуттан кэлбит дьоннору чубуку булдугар сырдынарабыт. Чубуку булда үрдээх билигин востребованнай, нууччалыы эттэххинэ, үрдээх үчүгэй харчыга хамнаска киһини бултатыахха сөп. Ол гынан ол онтугун эн соответствующий тэрээһиннээх, соответствующий онно эппиэттэһэр саалаах, эптээх техникалаах булахана дьоннор кэлэллэр онно. Оны оннук хаччыны төлүүргэ бэлэмнэр. Ол иһин бу аҕыйах сыл иһигэр опытыраммыт билигин холобура аан дойду араас муннуктарыттан бултуу кэлэр булчуттары бултатабыт. Холобура ити эппитим курдук чубукуга трофейнай Халыма тайҕар биһиги хардаҥ эһэбитигэр биһиги бил балыкпытыгар балыктатабыт. Ол иһин сүрдээҕин бэйэ-бэйэлэриттэн истиһэннэр, бэйэ-бэйэлэриттэн билсэннэр бу биһиэхэ кэнники бу пандемия бириэмэтигэр арыы ыарахан буолла ол оннугар ол иннинээҕи сылларга дьэ хаҥардыы оборуоппутун ыламмыт үчүгэйдик үлэлээн истэхпитинэ бу абааһы ыарыыта кэлэн барыбытын үлэбитин хамнаспытын бу трофейнай булка үлэлиир дьоҥҥо барыбытыгар даҕаны атахтаата быһыылаах. Онтуйбутун ыл диэбиккэбит син бииртэн бу чугас эргин регионнарбыт билигин кэлэн кэлитилээн эрэллэр Россияттан үрдээх бэйэ-бэйэлэрин истэһэннэр граница наоборот сабыллан Россия регионнарын булчуттара граница таһааран тахабыккалар хака иһигэр кэлэн барана үрдээҕин соһуйаллар. Бу эһиги маннык үчүгэй бултаах эрээригит, маннык үчүгэй тэрээһиннээх эрээригит, тоҕо биһигини эрдэ ыҥырбатаххытый, биһигини тоҕо эрдэ сырытынарбатаххытый диэн соһуйар уонна сонньуйар дьонно сүрдээҕин хомойуох иһин элбэхтэр эбит. Тоҕо игин биһиги бэйэбит менталитеппыт арый кэнэммит, арый ханаабытын бэйэбитигэр тута сылдьарбыт. Таспытыгар хатаан таһаарбыппыт уонна бу интернеккэ ити эйгэҕэ хатаан ылсан үчүгэйдик үлэлээбиппит тугу эбит, содула эбит. Ону бириэмэтигэр эдэр ыччаппыт билиҥҥи кэнэҕэски ыччаппыт инни эрдэттэн үлэлээн, хамсаан интернети үчүгэйдик туһанан, ол интернекка соответствующий эппиэттэһэр киинэни ити көстүүлэри, хаартыскалары тэнитэннэр дьон үлэлээтэҕинэ үрдээҕин интэриэстээх эбиттэр уонна көрөллөр уонна билэннэр дьэ кэлэр булан эрэллэр. Быйылгы күҥҥэ, быйылгы күҥҥэ холобура биһи бу бэҕэһээ Краснодар куораттан хааска кэлээри олорор группаны кытта кэпсэтэ олоробун. Хаһан даҕаны мин хаастатарым тухары инник элбэх ахсааннаах булчут кэлэ илик. Миэхэ бу маайга хаас көҥүлүн бириэмэтигэр аҕыс хаасчыт кэлээри олорор. Ол кэнниттэн ол иннинэ бу март ый, апрель ый диэки бөрөһүттэр түөрт киһи эмиэ кэлиэхтэрин баҕараллар. Күһүҥҥү булпут холобура практически билигин балыкпыт, чубукуга тайахха булпут барыта расписаннай күнүнэн-дьылынан уже арахсан хамнастарын биэһин бырыһыанын төлөөн олороллор. Ол иһин бу эйгэҕэ биһиги сахалар бэйэбитин ааттатар гына тэрээһиннэри ыытыахпытын наада. Булду, балыктааһыннары итини барытын үчүгэй баатык бэрээдэктээммит, итини барытын үчүгэй баатык хаччыга, хамнаска туруораммыт бу биһиги бэйэбит тула үлэлии сылдьар уолаттарбыт хамнастаныахтарын наада. Биһиги бииргэ үлэлэһэр холобура ити ыстаадаларбыт, хоту олорор булчуттарбыт хамнастаныахтарына эмиэ бу биһиги кыра да буоллар бу кулуубунан үлэлээбит кылааппыт буолуо дии саныыбын. Республикабытыгар, бэйэбит чугас дьоннорбутугар, сахаларга, хоту олохтоохторугар мин ити үлэм тоҕо эрэ кыра туһалаах буолуо диэн эмиэ баҕарабын дьоннорбор туох эрэ туһалаах буоллун оннуттан кэскиллээх уонна аныгыскы кэлэр ыччаттарбыт онно үөрэнэннэр итини барытын сүтэрбэккэ сииккэ көтүппэккэ химэлэппэккэ өссө үллээннэр өссө аатырданнар күүскэ бу саха булчуттарын аатын саха ытынан булчуттарын аатын сахалар ааттарын уопсайынан үөһэ былааххынан тутан аан дойдуга билэрбит буоллар бэрт буолуо этэ диэн толкуйдаахпын. Саха сирин онтон бу кэнники кэккэ 5-6 сылларыгар бу биһиги кииспит сыаната Сыанаҕа хаччыга турбат буолла. Элбэх киһи, элбэх булчут онтон санаата түһэн, илиитин ыһыктаан, тыаттан бултаан баран ол бултарын сатаан хаччы гыммакка, таҥастаабакка ханаалара түспүт түгэннэр элбэх буолуохтаах дии саныыбын. Ол иһин ити чэрчитинэн биһиги бу республикабыт үрдүнэн саха булта эрэ кииһи тутан, хаччы оҥорон бэйэлэрин булчуттарыгар төлүүр түгэннэрэ бааллар даҕаны ол түгэн эмиэ арыый хороҕор уһаан-кэҥээн элбэх киһи тастан кэлбит дьоҥҥо ол тириилэрин хаччыга, хамнаска кыра сыанаҕа туттарар буоллар. Ити мин санаабар бу биһиги биһигини тэҥҥэ бултуу сылдьар булчут уолаттар хамнастарыгар, олохторугар, дьиэ кэргэнтэригэр үрдээх охсуу ходул дии саныыбын. Тойигин күһүн дьэ бэлэмнэнэн, тэринэн бензин, өйү, таҥас-сап ылан биирдии-иккилии ыйга бултуу баран баранна кыһын тиийэн кэлбиттэрэ былырыын туттарбыт сыаллара 34 бырыһын намыһах буоллаҕына бу булчут хайдах олоруохтааҕый уонна хайдах дальше бултуохтааҕый киһи буолуохтааҕый дьиэтин тутуохтааҕый оҕолорун хамнастыахтаах бэйэтэ олоруохтаах ити чэрчитинэн ити тула элбэх кэпсэтиилэри мин санаабар ыытыахпытын наада бэйэбит ити саха бултан туспа да буолла буолбутун курдук туох эрэ туспа түүлээҕи тутар чааһынай тэрилтэлэри таһыттан киллэриэхпитин наада. Ону сүрүннээн, ону кииннээн саха уолаттара, саха тэрилтэлэрэ үлэлииллэрэ эбитэ буоллар, иһин хаччы эмиэ бу биһиэхэ сахаларга хаалыыта диэн баҕа санаа бар. Бу кэнники сылларга хандаатыры үчүгэй сыанаҕа туппаттар. Мин аҕам үйэтин сааһын тухары кадровый булчут буолан төһөлөөх элбэх түүлээҕи бу дойдутун туһугар туттарбыта буолуой. Ол онно 80 бырыһыана кини андаатары бултаан, ону таҥастаан, ол таҥастыырыгар, ол хүлэригэр биһи бу оҕолор көмөлөһөммүт. Ону барытын эт хааммытынан билбит буоламмыт бу сүрдээх ыарахан үлэ. Кыныма бу кэнники сылларга, дьылларга сыаналаммат буолбуттан мин холобура булчут дьоннору өйдүүбүн уонна кинилэр балаһыанньалар киирэммин. Бу маннык хамсааһыҥҥа биһиги сахалар, булчуттар хайа даҕаны араҥа буолун биир буолуохтаахпыт уонна бу манна бииргэ үлэлэһиэхтээхпит диэн токуйдаахпын уонна санаалаахпыт. Онно дьэ проблемабыт ити эппитим курдук тастан киирэннэр атылаһаллар, аукциоҥҥа диэн атыллар, хаччыбыт хас эрэ бырыһын иһин биирдэ хаалаллар. Ол иһин итиннэ туспа Саха сиригэр кииннээх бэйэбит заготовитель түүлээҕи тутаар уонна онно быыстапкаҕа таһааран кыттан, аукциоҥҥа кыттан ол хаччыбыт барыта 100% дойдубутугар төннөн кэлэр эбитэ буоллар бу үчүгэй эбии уонна дьоҥҥо туох буолуо этэ өй-санаа уонна үлэлииллэригэр өссө туох буолуо этэ буолла күүс буолуо этэ дии саныыбын. Онно дьэ Бу биһиги правительствобыт ити департамент охоты, министерство экологии утары бараннар күүскэ үлэлиэхтэрин наада дии саныыбын. Ото бу туох кистэлэ кэлий кэнники кэккэ сылларга биһиги экологияларбыт биһиги охот департаменнарбыт ити чэччитинэн улахан үчүгэй үлэни ыыппыттарын көрбөппүн. Онно кистэл буотах, наоборот, биһиги билигин булчуттарбытын өйүөхпүтүн бириэмэтигэр ханна эрэ эккирэтэммит, кэтээммит, кинилэри тутаммыт, кинилэри штрафтааммыт, Россия казнатыгар штраф хаччытын киллэриммит, онон элбэх штрафы туттарбыт туох Орион экологиятын тэрилтэлэрэ наҕараадана туруоралларын көрөммүн мин сүрдээҕин хаартыскаларын көрөммүн сүрдээҕин сонньуйабын уонна хайыыбын Хомойобун. Тоҕо диигин аҕам булчут итэппитим курдук аҕам булчут буолан элбэх түүлээҕи туттардаҕына урут охоттар кэлэннэр дьэ дьиэбитигэр пуонда, хамнас, хаччы, продукта, капкаан, саа эһэбэ, хаатын, тыыс да барытын босхо аҕалан биэрэллэр этэ. Билигин булт булчуттарын көрдөхпүтүнэ дьэ наоборот 100% төптөрү эргийии буолла. Итиннэ мин санаабар бу государствобыт эбэтэр бу бэйэбит Сахабыт сиригэр баар министерствобыт биһи бэйэбит булчуттарбытыгар сирэйдэринэн утары эргийэллэрэ эбитэ буоллар сүрдээх бу булчуттарга күүс-көмө буолуо этэ. Бу балыктааһыммытыгар, бу бултааһыммытыгар кэнники дьылларга лицензияларбытын, сроктарбытын барытын Россия сокуонунан көрөнөр, Россия бул сокуонунан көрөнөн дэби быһатылаан кэбистилэр. Мин бэйэм бу былырыыҥҥа дылы Эдьигээн оройуонугар кыыл ытар этим. 200-300 лицензияны саха бултан атылаһан ыламмын эбитэ договорынан ол лицензияҕа ытаммын дьоннору хамнастыыр этим. Бэйэбит манна киллэрэммит туттараммыт бэйэбит хамнастанар этибит. Ол сорукпутун Москваҕа олорор Министерство экологии, Госдума депутаттара кольцевой иһиттэн тахабакка олороннор биһиги дьылҕабытын, биһиги аһыахтаах аспытын, биһиги үбүлүнүөхтээх хаччыбытын биир күн үтүө күн ылан баһан истилэр. Бу биһиги бу хоту оройуоннарбыт холобура чуолаан ити Бүлүү, Эдьигээн, Булуун оройуоннарыгар билин миграция табата эргийэннэр урбу бириэмэ ровно төптөрү кэлэннэр хотугу муустаах муораҕа барар кэмнэригэр айан табатын ытар булахтарына ол суругун билигин барытын баһаннар ынырык өлбөх киһи этэ суох үбэ хаччыта суох хаалла. Бу маны восполняйдыыр бу ханнасыныахтаах хаччыларын билин тугунан ситиһэллэрин уонна тугунан толороллорун мин хатан өйдөөбөппүн уонна тугунан ылыахтарын сөбүн билбэппин. Манна холобура возмещение государство оҥорору буола хаҥа сокуоҥҥа хахаларга сөп түбэспэт сокуоҥҥа возмещение оҥордуннар. Оччоҕуна дьон браконьердыы уһуоҕа, дьон көҥүл оһох бултуу уһуоҕа. Билигин любой ситуацияттан аһыыр уонна тыыннаах хаалар туһуттан бу иһин биир хайа эрэ түгэҥҥэ табаны уораннар бултааннар дьэ үрдээх элбэх штрафка уонна уголовнай дьыалаҕа тиийэ тардыллыахтарын сөп. Бу биһиги регионнарбыт, биһиги булка сроктарбыт сөп түбэспэттэрэ манна көһүннэ. Уонна бу биһиги оннубутугар булчуттарбыт оннулара бэйэлээн олохтоохторун оннугар биһиги булка тойотторбут, хотуттарбыт, Госдумабыт депутаттара, Ил Түмэммит да буоллун, арыы сыыһа хамсананнар дьоннорун норуоттарын таах ууга уокуган биэрдилэр диэтэхпинэ сыспатым буолуо диэн. Миин кытта элбэх булчут сүбэлэһиэҕэ манна элбэх киһи мин санаабар мин диэки буолуоҕа. Балыктыыр сирбитигэр аны бу хоту же ити Ленаҥ сүнньүнэн олорор олорор омуктар оройуоннар тыыс да барыта балыгы уруккаттан оҕо саастарыттан өрүскэ ууну киирэн буккуйаннар, бириэмэтигэр балыктааннар хаччыланан аһаан-сиэн олорбуттана. Онтугайдара билигин барытыгар эмиэ хастыы эмит мөлүйүөннээх штраф, хастыы мөлүйүөннээх сокуон кэһиитэ итиннэ барытыгар эккирэтиһии, дьон олорор олоҕун адьатыы, дьон үйэлэрин саастарын тухары били бултаан-алтаан олохторун оҥостон кэлбит дьоннор уклад жизни буккуйуута буолар. Ол онно ити нууччалыы эттэххинэ уклад жизни диэтэххинэ дьон үксэ өйдүөҕэ. То егин хоту киһи балыга суох, хоту киһи булта суох, сибиэһэй этэ суох бу билиҥҥи хаамай экономика хаамай ыараан турар бириэмэтигэр хоту дойду продуктата хас төгүл ыараханын уонна бу Дьокуускайга олорор продукта сыанатын уонна Центральная Россияҕа олорор киһи продуктатын сыанатын биирдэ эмит бу Госдумаҕа олорор депутаттарбыт тэннээн көрбүттэрэ дуу, суоҕа дуу, ону айбыт таҥара бэйэтэ билэн олорор. Мин бу Дьокуускайтан Орто Халымаҕа Эдьигээҥҥэ тиийэммин көрдөхпүнэ биэһин, 100 да бырыһыан ыарахан табаардары көрөбүн уонна бу дьон олоҕо манна өссө ыараханын уонна бу дьоҥҥо өссө биирдэ бултуулларыгар, аһыылларыгар, айахтарыгар көҥүл биэриэхтэрин наада диэн толкуйдуубун онон онно күүскэ бу бары саха эрэйдээх саха тойотторугар ыҥырыы бырыгым этэ. Маны туруулаһан үллэһин биһиги дьоммутугар күүс-көмө буолуон, туох иһин эһигини депутат оҥорбуттарай, норуот итэҕэлин сүкпүккүтүй, онтон бу оройуоммут тойотторо кулубалар бу норуоккут туһугар эмиэ туруулаһан үллэһин уонна бу хаҥа булт сокуоннарыгар бэйэҕэ төттүгүттэн көннөрүүлэри, бэйэҕэ төттүттэн эбиилэри, көҕүрэтиилэри киллэриэххит наада диэн ыҥырабын. Эһэрдириитигэр чичитинэн сүрдээх элбэх бу булчуттар истэригэр, сахалар истэригэр эмиэ разногласие бөҕөтө буолар. Эһиги бу эһэни тутан ылаҥҥыт, хабархатыгар сыап кэтэрдэҥҥит, күнү быһа сыапка туруораҥҥыт өлбөх ытынан тырыты тыыттарааччын. Бу ханна даҕаны, хаһан даҕаны мин тыыннааҕым тухары бу манна үлэлиирим тухары ити буолбатах хартыына. То игин бу эһэни мин маннык кыра оҕо эрдэхтэриттэн иитэн таһаардаҕым дии. Ол иһин ити бэйэм оҕолорум курдук диэтэххинэ арыйан наһаа улахан буолукунаман бэйэм оҕолорум курдук иитэн таһаарбыт оҕолорбун кытта тэҥҥэ улааппыт эһэлэр этэ. Этэ диибин, то игин ол эһэбин уже ытан өлөрбүттэрэ. Төннөн кэлбитин. Ити эһэ бу аан дойдуга баар кыыллартан эһэ хаамай өйдөөх диэн мин ааҕабын. Тоҕо игин мин элбэхтик кинини талтаһаммын. Бу нормальнай булчут киһини өйдүүр булчут буолуохпуттан ыла бу эһэни кытта кэккэлэһэн бииргэ үлэлээтэҕим дии. Ол иһин киһи бу эһэни көрдөххүнэ сүрдээх кутталлаах көрүҥнээх гынан баран эһэ барахсан сүрдээх өйдөөх уонна саҥарбат эрэ буруйдаах. Эһэ эн бу алааска киирэн иһэҥҥин массыынан тыаһын истэннэр ити хас километр ити километр курдук кэриҥнээһиттэн уже мин кэлэн иһэрбин уже билэллэр. Бу үлэлии сылдьар уолаттар эһэбит ыстаҥалаан баада илэ будук төптөрү таары. Ол аата эн иһэргин уже билэбит дииллэр. Кинилэр ол аата хитэрбэтэх үлэлэрин ол бириэмэ үспүйдээн оҥоро охсоллор, тоҕура сыыһа хасылаабахтар онно хомуйах. Ону бу эһэбит биллэрэ дииллэр. Эһэ сүрдээх эппиэттээх тапталлаах кыыл. Манна бу күрэхтэһии бириэмэтигэр биир күн эһэбит ошейнигын устан кэбиттэ. Эмиэ биэһинтэн таххыбыт күрэхтэһии буола турар. Хаһа сөрүдүрү бириэмэтигэр эһэбит ошейнигын устан кэбиттэ. Хаддырата ошейнигын туора татта дуу, хайаата дуу. Дьон барыта ыһыллан хааллар. Мин эһэбин аттыгар көрөммүн, аттыгар сүүрэн кэлэммин тураммын кэмпиэт ас биэрэммин ол хаһан быраас утутар бырааскаларын ытыалла аттыгар ханна да барбата. Ол ээ. Ол иһин бу эһэ киһини хаһаайынан чувствуйдуур, кини хаһаайыныгар итэҕэйэр уонна бу киһиттэн кини туора уһулталааҕын уонна онно чугаһын ол онно элбэх киһи көрбүтэ уонна итэҕэйбитэ. Ол иһин эһэни биһи хаһан даҕаны ити интернеккэ Киинэҕэ ити быһа тардан видеоҕа киинэлэри көрөөччү эһэни тииһин уоһун тыҥыраҕын барытын кырыйан тоҕута тыытан бараннар тииһэ суох эһэни киирэннэр ыкка тырытытыттарлар. Мин холобурум бэйэм эһэлэрбин хаһан да оннук гымматаҕым. Оннук гынар былааным да суох этэ, оннук гынарбаппын даҕаны буоллаҕа. Ити кыыл бэйэтин тыҥыраҕынан, бэйэтин тииһинэн бу ыкка киирэн үлэлээн көрдөрүөхтээх. Ыт вернее үлэлээн көрдөрүөхтээх. Бу маннык кылга маннык эһэҕэ айаҕан киирэн биэрбэккэр дистанциятын чувствуйдаан, эргийэн куотан эрэр эһэни эмэһэттэн щипоктан ытыран тохтотон иннэ ыт айылҕаттан даанайдааҕын эбэтэр буоллаҕына приобретенный бириэмэтигэр кэлэн дьарыктанан үөрэтиэхтээх уонна ону үөрэниэхтээх. Ол ситиһии бу маннык питомниктар, маннык кииннэр баар буолуохтарына биирдэрэ баар буолуохтар. Бу иллэрээ сыллааҥҥа дылы күһүн хаас булчуттар бултуу барыахтарын иннинэ эбэрээтинэ кэлэннэр бу эһэҕэ сыапка тахан хаама сылдьар эһэҕэ ыттарын ытаннар тургутан көрөннөр бу ыт эһэттэн куттанар дуу, куттаммат дуу, ону билэн баан бараллар этэ. Бу элбэх сыл ааста буолуо гынан баран сыл аайы ыт бэйэтин хаһаайынын сатаан быыһаабакка эһэҕэ баттаппыт, эһэҕэ эчэйбит дьон сүрдээх элбэхтэр. Бу куттас ыт эһэ аттыгар баар буолааны билбэтэҕэ буолан аттытынан кэлэн ааһан сөп. Ону хаһаайын ытын кэнниттэн иһэр киһи бу эһэ баарын билбэккэ инник эһэҕэ баттаппыт, эһэҕэ эчэйбит, ыттара арыый ити сыыһа-халты хамсананнар туораан биэрэннэр, куотан биэрэннэр хаһаайыннарын үчүгэй аатырбыт тайахсыт ыттар подведи гынаннар дьоннорун эчэппит түгэннэрэ сүрдээх элбэх. Хомойуох иһин ол оннук суох буоларын туһугар бу биһинник тургутар кииннэр эһэнэн ытынан дьарыгырар тэрилтэлэр баар буолуохтаахтар уонна онно үлэлиэхтээхтэр дии саныыбын. То игин бу хоту дойдуга биһиги дойдубутугар ити эппитим курдук өлбөх эһэ сүрдээҕин кэллэ. Биһиги тула сүрдээх элбэх природнай катаголизма, авария боҕото буолар, баһаардарбыт төһө буолалларый? Ол иһин бу Сибиир диэкиттэн сүрдээх хамсааһыннар буолаллар. Кыыл, эһээ хамсааһына бу диэки биһи дойдубут диэки сүрдээҕин ыган кэллилэр. Аны соҕурууттан кэлбит эһэ атын көрүҥнээх, атын даанайдаах эһэлэр кэлэннэр бу биһиги эһэлэрин кытта ииссэннэр, тутуһаннар төрүөхтэрэ сүрдээҕин элбэх буолла. Мин по воле судьбы бу сүрдээх элбэх оройуоннарга, хоту оройуоннарынан, бу центральнай оройуоннарынан дьоннору бултатабын, бэйэм бултуубун. Урут биир оҕолоох эһэни биирдэ эмит ханна эмит көрөр булаххына, билигин эһэни хаста эмит көрөҕүн. Үстүү оҕоҕо тиийэ оҕолоох буолар эһэ. Ол ата бу тугу этэрий, бу ата эһэ централизованно уонна сүрдээҕин үөскүүр иһигэр экологически чисто иһиргэ эһэ мустаһатыр. Хаһан куһаҕан сиргэ эһэ сылдьыа буолла. Ол аата биһи иһирбит өссө арыый даҕаны сохраненнай эбит, биһи иһирбит айылҕабыт более-менее өссө тыыннааҕы көтөрүү. булду ити туйахтаах кылбытын бөрөлөрбүтүн, тэһэлэрбитин сүрдээн иһин биттарда туруох, ону үөскүү туруоҕа, тэнийэ туруоҕа. Ол иһин биотехническэй үлэлэри аһатыытыгар, холобур копытнайдарбытыгар онтон регулировкаларга эмиэ обязательно лицензиялар эһэҕэ, бөрөҕө эмиэ санаабар сыаналарын түһүөхтэрин наада. Бу бүгүн күҥҥэ Саха сиригэр саамай ыарахан лицензия сыаната эһэ билиэтэ. Ити сыананы арыый сыанатын арыый аллараа түһэрэн уонна кадровай булчут буолбатаҕына ыстаадаларга ити тыа хаһаайыстыбаларыгар сезон аайы холобура биирдии иккилии лицензияны хаччата оһох төлөбүрэ оһох бу туохха регулирование диэҥҥэ эһэ ахсаанна аҕайатарга биэрэллэрэ эбитэ буолар. Эһэбит арый норматыгар түһүө этэ төрөөһүнэ. Онтон ити ахсаанын хайыахтарын наада. Наһаа хааччахтыы сатаамыахтарын наада. Штраба сүрдээх улахан, эһэ булдун киэнэ. Бу хаҥа сокуонунан арҕахха булт көҥүллэннэ. Ол гынан баран неме спорный моменнар бааллар холобура. Эн эһэҕэ бултуур арҕахха бултуур булаххына онно сытар оҕолоох эһэни бултуохтааххын диэн. Мин ону кыһын ону түөспүнэ хаары кэһэн кэлэн баран онно ол биир саастаах эһэ сытар дуу, икки оҕолоох эһэ сытарын мин хантан билиэхпиний билбэппин. Бултаан кэбиһэбин, онтон онно тыһы эһэ эбэтэр бииргэ дылы саастаах эһэ буоллаҕына мин онно штраф төлүөхтээхпин. Ити моменнарга эмиэ тоҕо эрэ ордук сыыһа-халты турааһыннар бааллар. Ол ону эмиэ сөпкө көрөн сөпкө баһааран бу на уровне правительства хотя бы республика иһигэр туруорсуохха наада онно итиһэ аатыахха наада бу республикабыт министерствота экологиятын министерствота бу дьиҥинэ чуолаан Николай Васильевич Додоховтаах сүрдээҕин күүскэ туруорсулар бу архахха булт уруу куруккаттан биһиги аҕаларбыт эһээлэрбит бултаан кэбил бултара ол ону туруорсаннар бу мин көрөрбүнэн саҥа сокуоҥҥа биир үчүгэй хамсааһыны бу биһиги саха сириттэн элбэх көннөрүү суруктар тиийдилэр уонна көрдөһүү суруктар бу маннык буолуохтаах диэннэр онон биир үчүгэй ситиһиилэрэ бу министерство охраны природы бу эһэ булдугар көрдө ол оннугар биһигини бу туйахтаахпытыгар табабытыгар хотор уоннага сүрдээх элбэх быһыыны уонна тохтотооһун оҥордулар ол иһин үчүгэй эмиэ куһаҕаннаах куһаҕан эмиэ үчүгэйдээх Бу уонча сыл эһэн, эһэни тургутуга үллэн кэллибит биһиги. Бу тэрилтэ быһыытынан, кымаан клуб быһыытынан, кымаан питомник быһыытынан туруулаһаммыт сүрдээҕин үлэлэһэ сатаатыбыт. Интернеккэ буоллун, бу уопсайынан дьон өйдөөбөт түгэннэрэ сүрдээх элбэх. Бу питомниктар, кыымааннар эһэни ыкка тырытыттараннар үлүскэн элбэх хаччыны киллэрэннэн байан-тайан олороллор диэн элбэх киһи тэн аахтым интернеккэ кынаман ити кинилэр билбэттэриттэн була дьаһаныыбын тоҕо диигин мин сылга иккитэ күрэхтэһии оҥорор этим бу питомнигым аатыттан сааскы уонна күһүҥҥү диэн дьэ быһалыы холуйан биирдии ыттан Биэстии миһэх буолааччы, вступительный взнос. Биир күрэхтэһиигэ чэ хаамай өрбөҕө биир дьыл икки сүүстэн тахха да мунньаха диэбит. Онон ити грубо ааҕан таһарын көрүн сүүстэн тахха тыһыынча да киирбит буоллаҕына бу питомнигы сылы быһа үс эһэни төрдөнчө биэһэнчэ даҕаны ити кэлэр барар ыттарбытын барытын аһатаммыт ону ол нулли дьоннору хамнастааммыт Бу киһи тыһыынча диэн холобур элбэх киһи билбэтэ буолуо гынан итини этэн аһарыахпын баҕарабын. Вообще туох даҕаны иннэ киһи бэйэтигэр барыс киллэриммэт даҕаны иннэ киһи байбат-тайбат хачыта. Биһи просто бу булчут киһи оҕолоро буоламмыт бу булт эйгэтигэр арыый кэнники аһылламмыт, сыстаммыт, үлэлээммит бу туох эрэ аҕабыт аатынаан өлбөх булчуту өйдүү-саныы сылдьалларын курдук гына бу тэрээһиннэри оҥоро сатыыбыт. Дьиҥинэ, кымаан булчут мин аҕам в свое время мин кыра сырыттахпына дьиэбит тула барар баар күрүө тула остоолбо төрдүн аайы ыттаах этэ. Онно дьэ оройуон арааһынай ыттарын барытын мунньаан, ол ыттары барытын тургутан көрөн, күһүн бултуу бараары турдаҕына үстүү-түөртүү массыынанан кэлэн биһи ыттарбытын илдьэ бараҥҥын бултка илдьэ бараҥҥын баһаалыста үөрэт, туох булчуттар дуу, булчут буотахтар дуу, ону үөрэт диэннэр киһи оҕото кэлэр этэ. Албын, албын буотах сезон саҕаланыыта күһүн биһиги дьиэбит тула күрүөбүт остолботун аайыттаах буолааччы. Ону барытын те убайдарым астааннар, аһатаннар элбэх ыты ииппиттэрэ. Ону аҕам элбэх ыты булчут оҥорбута. Бэйэтин чугас дьоннорун, биир нэһилиэккэ олорор дьоннорун элбэхтик тургутан бэрэбиэркэлээн булчут оҥорбута. Ол иһин ону биһиги эмиэ умнубаккабыт, эмиэ булка тугура сыһыаннаах буоламмыт. Уонна ол аҕабыт аатын суолун умуннарымаары, кини аатын бириэмэтигэр ааттатаары бу тэрээһиннэри тэрийэбит. Ол иһин ити эһэр дөриитинэн баяннаар, эһэ эһэни тырытыт ыыттаран бу кыахтаахтык олороллор дииллэрэ олох хаһан даҕаны итэҕэйимэн. Онно киһи хаччы оҥорбот. Биһи бу бэйэбит баҕа санаабытынан булчуттары үөрэтээрибит, тэнитээри, онтон саха үчүгэй элбэх ыттаах буолун диэн былааннаах үлэлии сатыыбыт. Бу бааза хайдах бу киин хайтан саҕалаан хайдах тутуллубутай диэн эмиэ элбэх баайыыта киирээчин интернеккэ дьон сүрдээҕин эмиэ тэринэн баҕалаах дьону сүрдээх элбэхтэр. Мин бу кэнники кэтээн көрөрбүнэн ону ыллын даҕаны барытын саҕалыырга ырычча эмиэ ыарахаттар, кэккэ ыарахаттар бааллар. Биһи бииргэ төрөөбүт уоммут. Мин 10 оҕоттон тохсус оҕобун. Мин үөрэммит дьоннорум убайдарым. Булка, бу киһиэхэ сыһыаны, тыаҕа хайдах хайдыахтааххын. Аҕабыт булчут буолан, булчут буолан биһигини тоҕо эрэ биир да уолу улаханнык тыаҕа дьаһа дьон бу маннык ыарахан булка үлэҕэ үлэлээбэтинэ диэн үөрэппэтэх быһыылаах. Мин убайдарбыттан, бииргэ төрөөбүт убайбыттан чуолаан Ньукулай диэн убайбыттан үөрэнним диэхпин баҕарабын. Бу булка сыһыаны, бастакы тайахпын кинини кытта бултуутахха бултаабытым аҕам төрдүн хонугар ыкка сыһыаны бу убайым ыттарга хайдах ыттардаан көрөммүн онтон ымсыыраммын эмиэ ыт уонна бу тэринэммин бу тэрилтэ тэрийэн кини саҕалааһынан кини көҕүлээһининэн хаҕаламмыт үлэ онон бу баады тутуутугар мин убайдарым булла чуолаан Ньукулайдаах бу проегы, бу хаҕалааһыны, бу балаҕаны барытын кинилэр туттаран саҕалаабыттара. Мин оччолорго предприниматель киһи улаханнык төбөбөр оҕустарбакка сылдьар эрдэхпинэ убайдарым бу маннык тэриниэххэйин бу ыттарбытын биир кииннээх гыныаххайын ыттарбытын тэнитиэххэ хаанын уһатыаххайын диэн толкуйдатан хаҕалаабыттара. Ол иһин бу балаҕаны биһиги маҥнай убайдарбын кытта туппуппут. Онтон кэлэр дьиэлэри дьэ бу онно ити питомник дьиэлэрин, антах үлэһиттэр олорор дьиэлэрин, бу дьиэлэри бэйэбин кытта биир санаалаах уолаттар мустаммыт эмиэ ким хачынаан, ким маһынаан, ким чыыста кэлэн өрөбүл күнүгэр мас суорсаан, таһаҕас мас таһаан, дьиэ тутуутугар бу баада тутуутара бу килиэккэлэри, сиэккэлэри ити эһэлэр вольердарын тутуутугар барыта бу биһиги уопсай ыкка үлэлиэн баҕалаах уонна онно чугас уолаттар көмөлөөн туппуппут. Ол иһин бу түгэнинэн туһанаммын биир санаалаах уолаттар баар, ыкка үлэлии сылдьар уолаттары, ытынан булчуттары барыларын бу ааспыт тэбискээн күннээх эҕэрдэлиэм этэ. Доруобуйаны, дьолу, ыттаргыт хаһан даҕаны эһигини тыаттан, хара тыаттан өттүк харалаах, илии тутурдаах киллэрэ турдуннар, доруобуйаны ыттар кырдьыбатыннар. Онтон дьиэ кэргэҥҥит эһиги тылгыт, оҕолоргут, хоонньугуту уруктаһатар холоонноох ойохторгут өйдөөтүннэр, тэрийдиннэр. Уонна наар тыаттан үөрэ-көтө байанайдаах дьиэ диэн баҕарабын.